Сывлӑх сунатӑп сире хисеплӗ ентешсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӗн тӗп темисем ҫапларах. Хӗллехи каникула Чӑвашри ҫемьесем ача ҫурчӗсенчи тӑлӑхсене усрава илме пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре культура ҫулталӑкне пӗтӗмлетсе ҫитес ҫула Константин Иванова халаллама йышӑнчӗҫ. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем ҫулталӑк вӗҫнелле туса пӗтерме шантарнӑ ача сачӗсене тӗрӗслерӗҫ. Саккунпа ҫирӗплетнӗ йӗркесене пӑснипе кӗрешмеллех. Тӗрлӗ шайри влаҫ органӗсен вара ку ӗҫре контрольпе тӗрӗслев тытӑмӗсене пулӑшса пымалла. Анчах та тӗрӗслесе тӑрасси тӗллев пулса тӑмалла мар, терӗҫ ведомствӑсен хушшинчи хутшӑнусемпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче. Тӗрӗслекенсене те ӑнланма пулать ӗнтӗ, вӗсен ӗҫӗ ҫавнашкал. Анчах та тепӗр чухне йӗркеллӗ ӗҫлекен умне чӑрмавсем те кӑларса тӑратаҫҫӗ. Чӑваш Енӗн муниципалитет пӗрлӗхӗсен канашӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Станислав Николаев каланӑ тӑрӑх, кӑҫалхи ҫур ҫулта кӑна вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенчен тӗрӗслекенсем 120 ытла тӗрлӗ документ ыйтса илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫав ӗҫлӗ хутсене ирӗкленех интернетра е ытти уҫӑ вырӑнта шыраса тупма май пулнӑ. Ӳсӗм питӗ пысӑк. Пӗлтӗр тӗрӗслекенсенчен пурӗ пӗтӗмпе те 163 ыйту кӑна килнӗ пулнӑ. Роспотребнадзорпа МЧСран килекен ҫырусене хуравлансӑр пуҫне кулленхи ытти ӗҫ те сахал мар, уйрӑмах ҫулталӑк вӗҫӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев йӗркеллӗ ӗҫлеме ура хуракан чӑрмавсенчен васкавлӑн хӑтӑлма хушрӗ. Канашлура Элӗкпе Йӗпреҫ районӗсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн йӗркене пӑснӑ нумай тӗслӗх тупса палӑртни ҫинчен каларӗҫ. Ҫавна пула 126 миллион тенкӗлӗх тӑкак курнӑ. Асӑннӑ муниципалитет администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем айӑплисене палӑртса ҫитменлӗхсене ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗччен пӗтерме пулчӗҫ. Ҫӗнӗ ҫулччен республикӑра тата тепӗр пилӗк ача сачӗ уҫма палӑртнӑ. Объектсенче строительство ӗҫӗсем пӗтнипе пӗрех ӗнтӗ. Хӑш-пӗр вырӑнта кӑна вак-тӗвек ӗҫ юлнӑ. Анчах та ӑна палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне вӗҫлейӗҫ-ши? Лару-тӑрупа ҫывӑхрах паллашма Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсем тӗрӗслеве тухрӗҫ. Ача сачӗсене палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне туса пӗтереҫҫӗ е ҫук? Тӗрӗслев ӗҫӗн тӗп ыйтӑвӗ ҫакӑ пулчӗ. Шкул умӗнхи вӗренӳ учрежденисене уҫиччен икӗ эрне ҫеҫ юлчӗ. Ӗҫсен калӑпӑшӗ вара питӗ пысӑк. Тӗрӗслев вӑхӑтӗнче депутатсем пӳлӗмсенчи маччан сӑрри хӑйпӑннипе кӑмӑлсӑр юлчӗҫ. Ҫак ҫуртра 30 ҫул каялла ача сачӗ пулнӑ. Каярах кунта спорт шкулӗ уҫнӑ. Халӗ вӑл каллех ача пахчи ятне илнӗ. 113-мӗш ача садне ҫитес ҫул 300 шӑпӑрлан ҫӳреме пуҫлӗ. Вак-тӗвек ӗҫсем нумай, вӗсене вӑхӑтра вӗҫлесси вара строительсенчен чылай килет. Ҫак ҫӗнӗ ача садӗнче вара ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Краватьсене вырнаҫтарса чӳречесене ҫуса тасатмалли ҫеҫ юлнӑ. 203-мӗш ача пахчинче 15 ушкӑн йӗркеленнӗ. Вӗсенчен сакӑр ушкӑнӗ ясли шутланать. Ку ӗнтӗ декрет отпускӗнче нумай вӑхӑт хушши ларас килмен ача амӑшӗсемшӗн пысӑк ҫӑмӑллӑх. Непоседы ача садне вара тӑватӑ уйӑх хушшинчех туса пӗтернӗ. Вӗренӳ учрежденийӗн ятне вара хулара пурӑнакансем хӑйсем шутласа тупнӑ. Ку тӗлӗшпе хула администрацийӗ конкурс та йӗркеленӗ. Ача пахчине раштав уйӑхӗн 25-мӗшӗнче уҫма палӑртнӑ. Ҫак вӑхӑт тӗлне юлнӑ ӗҫсене подрядчиксем вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Ҫӗнӗ ача сачӗсем уҫни черетсене чакарма май парать. Ҫак юлашки виҫӗ ҫул хушшинче 2011-мӗш ҫултан пуҫласа республикӑра 23 ача пахчи уҫӑлнӑ. Ӑна валли 2 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ тӑкакланӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов. Пирӗн республикӑра Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ ҫемьере акци пырать. Хӗллехи каникул вӑхӑтӗнче ҫемьесем вӑхӑтлӑха ача ҫурчӗсенчи тӑлӑхсене усрава илме пултараҫҫӗ. Ҫапла май ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑскерсем ырӑ ҫемьесенче Ҫӗнӗ ҫул уявӗн асамлӑхне чӑн-чӑнах туйма пултарӗҫ. Сашӑпа Вика пӗр тӑвансем. Вӗсем ҫуралнӑранпах ача ҫуртӗнче пурӑнаҫҫӗ. Нумай пулмасть кӑна вӗсен юлташ хӗрне пӗр ҫемье усрава илнӗ пулнӑ. Хайхискер кунти тантӑшӗсем патне шӑнкӑравланӑ та Ҫӗнӗ ҫула пӗрле кӗтсе илме чӗннӗ. Хӗрачан ырӑ ӗмӗт-шухӑшне Владимир Федоровичпа Елена Васильевна хирӗҫ пулман. Бураковсен хӑйсен виҫӗ ача тата икӗ тӑлӑха усрава илнӗ. Сашӑпа Викӑна Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме кӑна мар, хӗллехи каникул тӑршшӗпех хӑйсен килӗнче пурӑнма чӗннӗ. Канмалли кунсенче вӑхӑта сая ямӑпӑр, пӗр ҫине конькипе ярӑнма кайӑпӑр, пулӑ тытма ҫӳрӗпӗр, терӗҫ Владимирпа Елена Бураковсем. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ ҫемьере акцие Чӑваш Енре пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. Ку акцине пирӗн ача ҫуртӗнче пурӑнакан ачасене ҫӗнӗ ҫемьесем тупма пулӑшас тесе йӗркелесе янӑ. Пирӗн ача ҫуртӗнче кунсӑр пуҫне тата уҫӑ алӑк кунӗсем пыраҫҫӗ. Ҫитес уҫӑ алӑк кунӗ 20-мӗш. Раштав уйӑхӗн 20-мӗшӗнче пулать. Эпир пурне те килсе курас текенсене йыхравлатпӑр. Ку ҫул пирӗн ача ҫуртӗнчен 11 ача ҫӗнӗ ҫемье тупрӗ. Ҫӗнӗ ҫул каникулне ачасем ҫемьесене кайсассӑн эпир татах та ытти ачасем те ҫӗнӗ ҫемьесем тупасса шанса тӑратпӑр. Ҫӗнӗ ҫул пуриншӗн те асамлӑ тапхӑр. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви хальхинче уйрӑмах тӑлӑха юлнӑскерсен кӑмӑлӗсене ҫӗклеме шухӑш тытнӑ. Ҫавӑнпа та ятарлӑ акци йӗркеленӗ. Хальхи вӑхӑтра ача ҫурчӗсенче тата шкул-интернатри ашшӗ-амӑшсӗр ачасем Хӗл Мучи патне ҫырусем ҫыраҫҫӗ. Унта вӗсем пурте ҫӗнӗ ҫемьеллӗ пулма ӗмӗтленнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ ҫемьере акци раштав уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнчен пуҫласа кӑрлач уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен пулать. Тен, сирӗн килӗрте те атте-анне хӳттисӗр юлнӑ ачасем валли вырӑн пурах. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Марина Рябцева, Николай Яковлев. Аслӑ шкулсен йышӑну комиссийӗсем ӗҫлеме пуҫличчен ҫур ҫул ытла ӗнтӗ. Ҫапах та иртнӗ канмалли кунсенче пулас абитуриентсен вӗренме кӗмешкӗн бонуссем ӗҫлесе илмешкӗн майсем пулчӗҫ. Мӗнле майпа-ха? Чӑваш Енри энергетика шанчӑкӗсем ятпа студентсен йышне кӗме тивӗҫлӗ ҫамрӑксене суйласа илмелли олимпиада пулчӗ. Халӗ вӗсем шкул ачисем, пуласлӑхра вара ҫӗршыва паян питӗ кирлӗ ҫынсем, инженерсем пулса тӑмалла. Ҫавӑн пирки ӗмӗтленсе ӗнтӗ аслӑ классенче вӗренекенсем энергетика шанчӑкӗсем олимпиадӑна хутшӑнчӗҫ. Унӑн йӗркелӳҫисем Раҫҫейри паллӑ энергетика аслӑ шкулӗсем. Ӑмӑртусем виҫӗ дисциплинӑпа иртрӗҫ: математикӑпа, физикӑпа тата тинтерех кӑна ӑна кӗртрӗҫ информатикӑпа. Шупашкарти 61-мӗш шкулти 11-мӗш класра вӗренекен Антон Осипов каласа панӑ тӑрӑх, патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсенче пысӑк баллсем илеймесен те ҫак олимпиадӑра мала тухни чи сумлӑ университетсене тӳрех вӗренме кӗмешкӗн май парать. Мускаври энергетика университечӗн доценчӗ Марина Раскатова та ҫавнах ҫирӗплетет. Олимпиада призерӗсен вӗренме кӗмелли экзаменсем тытмалла пулмасть, вӗсене тӳрех уншӑн 100 балл лартса параҫҫӗ. Суйласа илмелли тапхӑр витӗр тухнӑ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗсене пӗтӗмлетӳ турне Мускава чӗнсе илеҫҫӗ. Унта пирӗн ачасен шанӑҫсем пысӑк теҫҫӗ Чӑваш Ене Олимпиада ирттерме килсе ҫӳрекен жюри членӗсем. Шӑпах Мускаври чи сумлӑ академисемпе университетсенче паян чӑваш ачисем йышлӑн вӗренеҫҫӗ. Паян республикӑри культура учрежденийӗсенче 5000 ытла ҫын тӑрӑшать. Ку тытӑмри ҫитӗнӳсемпе пӗтӗмлетме тата ҫитес ҫулхи тӗп тӗллевсене палӑртмашкӑн форума пухӑнчӗҫ Шупашкарта. 2015 ҫулта республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пуҫарӑвӗпе Константин Иванова халаллассине пӗлтерчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн Атӑлҫири, Чӗмпӗрти, Мари Элти культура министерствисенчен сумлӑ ушкӑнсем килчӗҫ. Чӑваш Енри ӗҫтешӗсене ҫулталӑка ӑнӑҫлӑ вӗҫленӗ ятпа саламлама ятарласа ҫитнӗ вӗсем. Культура пӗлтерӗшӗн чикки ҫук, питӗ анлӑ. Республикӑри халӑх пултарулӑх ҫуртне тата культура программисен дирекцине ҫӗнӗ Форд микроавтобуссемпе хавхалантарчӗҫ. Культура ҫулталӑкӗ чӑннипех те питӗ пуян. Ҫулталӑк пулчӗ тӗрлӗрен событисемпе, тӗрлӗрен мероприятисемпе, тӗрлӗрен питӗ пысӑк мероприятисем плана кӗртсе, вӗсене ҫутта кӑларса, тӗрӗссипе каласан, чӑннипех те пуян, интереслӗ ҫулталӑк пулчӗ тесе калас килет манӑн. Республикӑри мӗнпур культура учрежденийӗ кӑҫалхи ҫула пысӑк хавхаланупа кӗтсе илнӗ. Ҫитӗнӗвӗсем те ӗҫӗсене кура. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫине Валерий Яковлева Раҫҫейри наци театрӗсен «Ылтӑн маска» премине панӑ. Республикӑра ун пек пысӑк чыса халччен никам та тивӗҫменччӗ-ха. Кашни коллектив хӑйӗн тӗллевне туять, хӑйӗн мӗнле концерт программине пирӗн юратнӑ куракансене паллаштарас тесе хумханать. Ҫавӑн пекех пирӗн чӑваш коллективӗсем, филармони коллективӗсем. Культура тытӑмӗнче йывӑрлӑхсем пирки те уҫҫӑн калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, ял тӑрӑхӗнче ку енӗпе ятарлӑ пӗлӳ илнӗ специалистсем сахал, пуррисем те ватӑлса пыраҫҫӗ. Вулакансен йышӗ чакни те хальхи вӑхӑтра вӑрттӑнлӑх мар. Ҫавӑнпа библиотекӑсен информаци технологийӗсене май пур таран хӑвӑртрах алла илмелле тата вӗсемпе анлӑрах усӑ курмалла. Ун чухне вара тин ҫынсем библиотекӑна ҫӳреме пуҫлӗҫ, тавра курӑма пуянлатма тӑрӑшӗҫ. Регина Губайкина, Александр Петров, Республика. Хамӑрӑн ӑру йӑх-тымарсене пӗлни питӗ паха-ҫке-ха. Хӑшӗ-пӗри тӑванӗсене пилӗк-ултӑ сыпӑк таранах тӗпченӗ. Анчах чылай ҫамрӑк хӑйӗн несӗлӗсем пирки пӗлсе каймасть шел пулин те. Пӗтменлӗхе пӗтермелли ҫул-йӗре Шупашкарта наци библиотекинче иртнӗ форумра сӳтсе яврӗҫ. Аваллӑха ҫителӗклӗ пӗлменнине пула культура та, этемлӗх те тивӗҫлӗ шайра аталанма пултараймасть. Тымарсӑр йывӑҫ хӑрса каять, ӗлӗкхине асра тытмасан халӑх пӗтсе ларать. Обществӑра аслисене хисеплес, сума сӑвас йӑла пулман пулсан этемлӗх ҫак шая ҫити аталанаймӗччӗ те. Ҫавӑнпа та пирӗн мӑн асаттесене, асаннесене, ҫемьери ватӑ ҫынсене хисеплеме, сума сума вӗренмелле, вӗсем ҫинчен пӗлмелле. Форума пуҫтарӑннӑ хӑнасем Раҫҫейри тӗрлӗ хуласенчен килсе ҫитнӗ. Специалистсем залра пухӑннисене генеалоги историйӗпе паллаштарчӗҫ. Камсем эпир, мӗнле йӑхран эпир, манӑн ҫемьен йӑх-несӗлӗ, манӑн хушамат ӑҫтан пулса кайнӑ? Ҫак ыйтусен хуравне кашни пӗлме тивӗҫ, терӗҫ форума пухӑннисем. Пирӗн хамӑрӑн чӑвашсем тӗрлӗ регионсенче пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа Карелинче те питӗ нумай, Санкт-Петербургра та питӗ нумай, Мускавра та питӗ нумай. Ҫавсене шута илсе вӗсем унта пурӑнакан чӑвашсем хӑйсен тӗпчекӗсемпе темелле ӗнтӗ хӑйсен тӑванӗсемпе интересленеҫҫӗ. Вот вӗсем унти ҫынсемпе пӗрле ӗҫлесе хӑйсен древнисене тӑваҫҫӗ. Генеалоги теми вӑл, паллах, питӗ кирлӗ япала. Ҫыннӑн хӑйӗн генеалоги историне пӗлмелле, камӑн пулнӑ ашшӗсем, аслашшӗсем ытла малалла та. Потому что генеалогине пӗлсен ҫын малалла уже пӗлет, мӗнле унӑн интерессем пулаҫҫӗ, мӗнпе интересоваться пулнӑ унӑн аслашшӗсем. Йӑх-несӗлсене тӗпченӗ хыҫҫӑн тавракурӑмлӑх та аталанать. Ҫемье архивне упрассипе пӗрлех ваттисене хисеплесси малти вырӑна куҫать, тӑванлӑх туйӑмӗ ҫирӗпленет, терӗҫ форума пуҫтарӑннисем. Ҫак тарӑн шухӑшлӑ сӑмахсене кунта килнӗ студентсемпе ҫамрӑксем ӑша хывасса вара чунтан шанас килет. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Техника прогресӗ малалла вирхӗннӗ вӑхӑтра кӗнеке кӑларакансем те ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Мускавра кӑларакан шкулти библиотека журналӑн тӗп редакторӗ Ольга Громова палӑртнӑ тӑрӑх, шӗкӗр Турра вулакансен йышӗ чакмасть. Вӗсем халӗ кӗнекесене урӑхларах мелпе шӗкӗлчеме пуҫларӗҫ. Ачасене вӑйпа вулаттарни сумсӑр ӗҫ. Калаҫӑва пуҫларӗ Шупашкарти вулакансемпе курнӑҫма килнӗ Ольга Громова. Хальхи ҫамрӑксем кӗнекерен сивӗнмен. Вӗсем те илем тӗнчине туртӑнса тӗрлӗ литературӑпа паллашаҫҫӗ. Анчах та вӗсен кӗнеки паян алӑ лаппинче, электрон ридерта вырнаҫать. Ун пек ҫулҫӳреве тухма та, канма кайма та ҫӑмӑл та меллӗ. Чӑваш наци библиотекинче пухӑннисем Ольга Громова кун ҫути кӑларнӑ «Сахӑр ачи» вырӑсла «Сахарный ребенок» кӗнекине пахаланӑ ҫӗре те кӑмӑлпах хутшӑнчӗҫ. Унта иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче халӑх тӑшманӗн хӗрӗ шутланнӑ пике сӑнарне калӑпланӑ. Кӗнекен ячӗ ҫеҫ ытарлӑ, каласа параканӗ пӗчӗк хӗрача. Ҫавӑнта усал сӑнарсем ҫук. Унта автор пурнӑҫ терт-асапне ҫӗнтерсе шӑпӑрлансем ҫӑмӑл мар ҫак лару-тӑруран тухма пултарни ҫинчен каласа парать. Чӑваш Ен хӑйӗн мухтавлӑ спортсменӗсене черетлӗ хут Шупашкара пухрӗ. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче мала тухнисем кунта вӑй виҫме пуҫтарӑнман. Ҫӗнӗ хыпарсене сӳтсе яврӗҫ, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ. Вӗсемпе спорт министрӗ Сергей Мельников тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Ӑҫта эпир, унта ҫӗнтерӳ. Ҫакӑн пек девизпа спортсменсем ӑмӑртӑва хатӗрленеҫҫӗ. Тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнса юлашки уйӑхра пирӗн республика спорт вӑййисен пилӗк тӗсӗнче палӑрма пултарчӗ. Ҫак ҫӗнтерӳсем йӑлана кӗчӗҫ тесен те юрать ӗнтӗ. Анчах спортсменсем савӑнтарма чарӑнмаҫҫӗ-ха. Хальхинче чӑваш спортсменӗсем панкратион енӗпе, йывӑр атлетикӑра, кире пуканӗ йӑтассипе, пилӗкрен пиҫиххи ҫыхса кӗрешессипе палӑрнӑ. Пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑшӑн республикӑн спорт министрӗ Сергей Мельников Спортсменсемпе тренерсене премисем парса хавхалантарассине пӗлтерчӗ. Чӑваш спортсменӗсем чӳк уйӑхӗн вӗҫӗнче Калининград хулинче иртнӗ тӗнчере панкратион енӗпе мала тухассишӗн пынӑ ӑмӑртусене хутшӑнса пысӑк ҫитӗнӳсем тунине те палӑртмалла. Пьедесталӑн картлашки ҫине ҫичӗ чӑваш спортсменӗ хӑпарма пултарнӑ. Нумайччен медальсем, ылтӑн медальсем. Ҫав медальсем, конечно, вӗсем ахальтен килмен. Нумай тар тӑкнӑ ҫав ачасем ҫав медальсемшӗн. Ну, если малалла ҫемех лайӑх ӗҫлесессӗн, шутлатӑп, пирӗн ҫӳренсем малалла та пулаҫҫӗ. Спортсменсене ӑмӑртӑва тухиччен ҫывӑх ҫыннисем пулӑшни, ырӑ сунни пысӑк вырӑн йышӑнать, вӑй-хӑват парать. Эпӗ ҫӗнтереймерӗм, наверное, то, что соперник манран тактичнӗрех пулса, манран техничнӗрех. И манӑн ошибкӑпа вӑл ус курчӗ. Ҫавӑнпа, наверное, проиграть тунӑ. Пилӗкрен пиҫиххи ҫыхса кӗрешес енӗпе ӑмӑрту раштав уйӑхӗнче Оренбург хулинче иртнӗ. Чӑваш хӗрӗ 76 килограмчченхи виҫе категорийӗнче кӗрешсе пӑхӑр медаль ҫӗнсе илме пултарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Евгений Анисимов. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Игорь Поручиков сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.